Wel, Owain, sio'n mynd teimlo ar drosw i'r gysylltiaeth fawr? O, mae'n anhygol o fod yn onest. Dwi'n teimlo gwell na hyn, mae rhywun wedi disgwyl cyn gymaint i weld Cymru'n cyrrycholi mewn twrnament o'r fath. Mae rhywun wedi disgwyl sawl blynyddoedd, ys 1958, i weld Cymru mewn twrnament o'r fath. Mae'n wedi bod yn gyffroesio. Siwrt mae bach yn o ddryllun anllun paratoi fynd allan fyna i Ffrainc? Wel, mae rhywun wedi breuddwydi am hyn. Es chwarae'n yr ardd efo amrodur. Breuddwyd oedd i a chwarae un wlad a chwarae mewn twrnament fel yma. Dwi'n cofio, mae rhywun wedi hen arfer gweld yr Europeans neu'r World Cup neu beth bynnag yn cael ei chwarae Cymru ddim yn ei. Cymru ddod allan yn Ffrainc yn 2016, mae o'n anhygol a fi'n na'n rhan o'r beth mae'n deimlad arbennig. Mae'n anodd iawn roed yma'n geiriad, yn onest sydd mae'n teimlo, ond mae'n mynd i fod reit special.